Lengchen Berkshi Maya, Manga Pakana Tanam Luxury, Ngasi Amuk Mayam with the Makta, another film Buduna Luxury, Ngasi Puzarak Liva Filamasi Mamindi, Paan Singh Tomar. Ngasi Puzarak Liva Filamasi, a same Tokiba, Todoxing that Yumpameva, Filamamani, Filamasi Rajasthangi, Chambal Valley Hariba, Mafamaduda Leramba, Paan Singh Tomar Koba, Indian Army Amagi, Funchida Yumpameva Warini. Paan Singh Tomar na Indian Army Oirkkhi Indian Army amadi India gi mahut sinduna steeplechase hariba masana juda saruk yakhi steeplechase hariba masana sida Paan Singh Tomar na sahi taret thangna na gold medal lawki mahak national champion amani Paan Singh Tomar national champion oibata natana mahak yamna discipline leba army amasu oirami mahak icham chamjaba amadi khonaba kanba matau amadi discipline leba matau juda mahakpu mahaki mathak thongba officer singna su yamna luna tawrami asuk discipline laikhraba mayamna su yamna nungsiba army asina matau karamna Chambal Valley hariba mafam adugi yamna aphawa miyamna kinaba daku ama oirakhi masida natana Paan Singh Tomar bu India gi most wanted list su yaukhi kari maram gi damakta mahangna asiguma lambi asida chatkibano haibadu wari asi taminaduna yengminasi film asigi ahanba sinda Chambal Valley hariba mafam aduda nupa amana mayakta sumna lawrakhi ngasi su Paan Singh Tomar amadi mahaki geng khupu aduna miyoi mapan hatuna thamlamle nakanda phamlamba miyoi sing aduna su hainai Paan Singh Tomar na mahaki mayamba hatkiba miyoi sing aduda laman singba osoidana oiramgani Police sing na su Paan Singh Tomar bu phaba haibase oithoklaroi maramdi police sing su Paan Singh Tomar bu kiribani mathangi sinda reporter amana machanupi ga loinana Paan Singh Tomar bu interview lonanabagi damakta lakhi Paan Singh Tomar gi bodyguard aduna harai nahangna interview lodriba fawudi nangi nachanupi se ekoi ga lehauba tabani reporter aduna Paan Singh Tomar gi geng khupu duda hanglai nakoi gi chanupi chiga lehauba matamda echanupi dadi kachu torodaba natra geng gi nupa amana harai nangna interview loba matamda nangna gyan tana thabak toragadi nangi nachanupi da karisu aso open amta leiroi mathangi sinda reporter adu Paan Singh Tomar gi geng nupa amana luchingduna Paan Singh Tomar na leiriba mafam aduda puduna lakhi reporter adu di tawriba thodawasi ubuda mahakti kibana thak ninglami reporter aduna masa thak ninglaga mahaka langminariba nupa aduda hangi Paan Singh Tomar da aina kari haina kawgodoribano mangonda sar haina kawgodra reporter aduna amukshu masa matomda haijai sambida subedar sahab haina kawrage ngahak leiraga Paan Singh Tomar su interview lonanabagi damakta tholakhi Paan Singh Tomar bu hek ubumakta reporter aduna khoiramkhi aduga hairi subedar sahab subedar bu interview lonanabagi damakta engonda tanja ama pibibasida adombu thagachari masigi matungda reporter aduna magi frikhaudi yariba magi notepad amadi kolom loktoke haina tarami adubu Paan Singh gi nakanda lepliba Paan Singh Tomar bu sangliba nupa aduna chensilaktuna reporter aduda kanna konsilami aduga hairi nangna loktoke taribado karino reporter aduna su ipa pakhaladuna hairi aidi notepad amadi kolom loktoke tawbani reporter adugi pakhomadu taba matamda nupa aduna hairi aidi nang bom lokthorokadaba malure mathangi sinda reporter amadi Paan Singh Tomar makhoi anigi interview horami Paan Singh Tomar na reporter aduda hairi nangdi Major Chauhan gi machanu pathoe haibadaine aduga kari maram gi damakta army join tawdribano reporter aduna yamna kijana khumlai aidi angang oringedigi hauna iba khotpase yamna pamjai maram aduna aidi army join tawhodabani aisu aphawa aiba ma oige haiduna honajari Paan Singh na mo harai nangdi ayamba matamda phamduna chaduna leba mali nasado yadrene hayengdagi kilometer mari walking chenba hawro reporter aduna su hayengdagi hawrage haiduna hairami aduga harai subedar sahabna kari maram gi damakta daku oiribano wahanga chitaba matamda Paan Singh Tomar na mamit khan yenglakhi Paan Singh na harai nangse asengba makki reporter amara natragana hauji training tawriba reporter amara tasengna makki training loiraba reporter amu oiba tarabadi ekoi se daku nate haiba nangna soidana khangani ekoi di sarkar asigi yeknabani ekoi di daku nate asengba daku di India gi parliament manungda loina lebani asengba daku amadi ekoi gi marakta leiriba khenaba asipawa khangdaba nangonda aigi interview piroi maramaduna interview asi loisilasi reporter aduna makhulona aduna hajarai aidi tasengna makki soikhre aigi wahangado aidi subeda sahab ki career adugi maramda khangningbadagi hangkebani aina tasengna makki subedar sahab ta hange khaliba wahang adudi subedar sahab na karamba matamda ihan hana nongoi paiba horakhibage Paan Singh na harai India na British ki makhutagi ningkha tamba phangauba matam adudagi pairakpa hore matam aduda ihan hanbo oina Pandit Jawaharlal Nehru na akhoi prime minister oirakhi matam adudagi hauna aisu aigi career semba horakhi masigi matungda Paan Singh na magi punsi wari lirakhi 1950 ki matamda mahakna Indian Army join toraba matungda suti phangbadagi mayumda halakhi mahakpu ubamaktada mahaki mama mapa amadi mahaki nupina mahakpu ubada yamna haraujarami Paan Singh gi mama mapa na dei mahak lakpa matamda yamna haraujarami yamna chakthokpa loinana machanupa army oire haiduna lekai da chenduna pau tamkhi adubu mahaki nupina di imungi kasen amada leptuna mahaki mapuroba halakleba du tumina lotna yengjarami
Matangi sinda Paan Singhna magi sauduna leriba nupi dubu themlami mahaki nupinadi mahakpu magi manakta adum leheninglammi maramaduna Paan Singhna amuhana army join tonanabagi chakhiba tarabadi mahak gohada chungthaduna masa matumta mathwai thajagani haina phawba haiki matam khara mahaki nupiga leiminaraba matungda Paan Singh amuhana mahaki army camda report tonanabagi damakta lakhi adubu Paan Singhna report tawba lakpa matamda mahaki officer aduna numinini thengna lakpagi damakta mahakpu mana purakliba pochai sing adu paiduna lampakta round chelu haiduna chelhanki Paan Singh di angang oningadigi hona chen chongduna sanaba yamna pamjarakpa maramna Paan Singh di stamina yamna wangi amasung chenbada yamna sana chenba ngami maramaduna officer aduna mangonda piriba punishment sing edu loisaladuna mahak round chenba loire haiduna officer aduda report tawki adubu officer aduna di asuk thuna asuyam yamba round si kamdawna cheliba no haiduna Paan Singh da hanglakhi amasung Paan Singh na mahakna round chenba loire hairibadu officer aduna thajaramde maramaduna mahak pusu amukhana round chelu haiduna amuka ehenba round khara chelhanki Paan Singh amuhana magi poche sing adu puduna round chenba horakhi mahaka thabak tominariba atai army sing aduna di chenba ngamboi ngamdaboi tawduna yamna wana chenari adubu Paan Singh adi masada awaba amta yauduna mana purakliba poche sing adu puduna yamna yangna round chelami Paan Singh na round cheliba adu makhoigi major masanna su urami major aduna hai punishment phangba matamda yamna harauna lampakta chenba haibase masigi nupa sina ahanbani mathangi sinda Paan Singh mana phanglakliba thagi tolop lupa 38 adudagi sumnatagi lupa ani khatang lahoraga lupa 38 amadi mayumda paisa tharami maga lakminariba nupa man hanglai lupa ani sina kamdawna nang hingadawribano Paan Singh hairi aigi chana thaknabadi army na loina sinbiri aduga aigi yumdadi handakta inawnawna ichanopi ama phangjare maramaduna ichanopi gi damakta paisa miyam ama thadaba yade mathangi sinda Paan Singh makoigi mess hall da chak charami mahakti masamu phaba amadi chemba chongbada yamna thaw yaujabani tai thabak tominariba mamanaba sing adudagi tan masing mahana khwaidigi hena yamna charami mathangda Paan Singh na mana chariba tan sing adu oktarduna amuhana tan khara lawba lakhi adubu officer aduna Paan Singh da hairi Paan Singh nangna tomdana loina chathoklabadi atai lehoriba army miyam asigidi chana thaknaba kadadagi lawrugani Paan Singh hairi aidi masagi oina puk khara chaujabani masigi matungda officer aduna Paan Singh na pairiba tan sing adu amuk lokseli aduga hairi nangna chaba thakpada yamna pamjaba oiba tarabadi army gi sports division da oina yaro mafam adudadi chaba thakpada athengba leite nangna hek pamliba makai chaba yagani mathangi sinda major masan amadi mathak thongba officer mayam amaga chak chamina duna lerami makhoina dinner loirakpa matamda wari chana duna lerami tanja asida ikhang khangawdana Paan Singh na major gi manakta lakhi aduga hairi sar aibusu sports department da yahanbiro mafam adudadi chaba thakpada athengba leite hai officer amana hanglai nangbu kari sanagene Paan Singh na khumlai masana mekta sanaba ngamgani aidi lamjen chembane khwaidigi hena di pamjai mahaki icham chamjaba pakom ase taraba matungda officer aduna hairi aigi waiter na pairiba ice cream ase major masan gi mayumda chatuna thilucho karigomba nangna mafam asidagi chenduna major masan gi mayumda ice cream ase thiluba matamda ice cream ase mahi langthokdaba tarabadi nang sungsoi sodana maki sports quota da sports department da soidana yahungani masigi matungda Paan Singh na major masan gi mayum gi address hanglaba matungda ice cream yauriba box du paiduna major masan gi mayum yonanaba yamna yangna chelakhi mathangi sinda Paan Singh major masan gi mayum yorakhi mahang mayum yobo maktada doorbell thilami aduga major masan gi nupi thorakhi major masan gi nupi tholokpa matamda Paan Singh na score mapi holaduna hairi madam hojik che pung kya takhrabage major masan gi nupi na hairi pung 8 tare masigi matungda Paan Singh na mana pairiba ice cream packet adu madam adu da piraduna hairi madam horen sar halakpa matamda aina minute 3 gi manungda ice cream yumda thila ami haiduna pau tambiyu hairamaga Paan Singh mafam adu dagi harauna chakhi mathangi sinda Paan Singh sports department da yaure sports department da leriba athletes sing adu makhoi lamjen chenanabagi tournament ama torami tournament adu hauramdaida athletes sing adu magi position lawduna lepnarami adubu Paan Singh di mamin usinduna lining duna lerami lamjen lamtharakpa matamda atai chanaro sing adudi panthungpham yaunanabagi damakta magi laijabi pangal thona potoktuna chenba haunakre adubu Paan Singh di hojiksu leptuna lehori lining duna leri magi matawaduda nakanda leriba mamanaba singna Paan Singh chelo haiduna laurakhi ngahak leraga coach ama changsilaktuna Paan Singh da hojimang yam thuna chelu haiduna jairakpadagi Paan Singh su ngamjabi thaduna kanna chelakhi magi matawaduda kumhai yengliba miyam sing adudi lakna phanaba ngamdaba makhai yamna pena noknakhi Paan Singh na tan matamna lepa leitana chenkhalakpana magi mamangda hanadigi hauna chenkraba sanaroi sing adudagi hengatuna Paan Singh na chenkhalakhi adubu mahangna phana chen chongbada thawai yaujaba tarabasu stamina yamna leba tarabasu ahobada mayamdagi tapna chelhobana mahak first tabadi ngamkhide second takhi
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯁ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯦꯊꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯅꯈꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯐꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯀꯣꯇꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯌꯥꯗꯕ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯠꯇꯒꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯝꯕꯜ ꯕꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯝꯕꯜ ꯕꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯤꯡꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯅꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯗꯥꯀꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯣꯡꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯨꯜꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯗꯥꯀꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯦꯜꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯅꯪ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯦ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯥꯔꯃꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯐꯣꯔꯁꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 4 ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯒꯤ ꯇꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯥꯔꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯌా ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯁꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯁꯟ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯁꯟꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯁꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯁꯅꯨ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯥꯔꯃꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤꯕꯨ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯑꯦꯊꯂꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯐꯝ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯆ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯋꯟ ꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯦꯊꯂꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯒꯨꯔꯕꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯀꯧꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯀꯣꯆꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ 5000 ꯃꯤꯇꯔꯒꯤ ꯔꯦꯁꯇ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯁꯨ 5000 ꯃꯤꯇꯔꯒꯤ ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ 5000 ꯃꯤꯇꯔꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯀꯣꯆꯅ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯦꯊꯂꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯔꯕꯤꯔꯗꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ 5000 ꯃꯤꯇꯔꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯒꯨꯔꯕꯤꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯆ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯆ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯅꯪ 5000 ꯃꯤꯇꯔꯒꯤ ꯔꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯅꯨ
Paan Singh yamna ngakna hairei kari maramgino aidi lamjen chelunabagidamakta aigi officer aduna mafam asida tharakpani. Paan Singh na amuksu makha tarei thani gi matungda defense meet ki sports su laglagani sports tournament aduda aina medal phangnanabagidamakta asuk kuina practice toroklaga kari maramgidamakta toklo haribano. Coach aduna hairei defense meet ki medal adudagi henba national champion ohengani aina nangbu. Paan Singh nanglai kari maramgidamakta aina 5000 meter race chenba yadribano. Coach aduna hairei nangna lamjen jawba tarabadi gorbir soiduna maithiragani. Paan Singh na mo hairei mana maithiraga engonda kari mangjaba lebage. Coach aduna yamna mathwai wana hairei aina hairibase nangbu gyan amukta taune. Gorbir gi manaw paduga aigi ichanapiga lohongadoribani karigumba gorbirna lamjen asida maithiyawba tarabadi aigi ichanapina mahaki mapurabegi manakta leipa matamda nungairaroi nupa mayumna aigi icanapibu otpinebirani. Wahai ase taba matamda Paan Singh na hairei nahaki nachanapigi oirabadi aina kathokpa ngamloidaba karisu leite aisu icanapi leiribani mapa amana machanapi kyamu yamna nungsi haibase aisu khangi. Mahaki pakhom asida penjaraba coach aduna Paan Singh da nangna toruba khudimakta mai papu oyu haiduna yamna thamoi sengna bor pirami aduga hairei Paan Singh nangbu steeplechase hairiba masana aduda sumso sudanamaki aina nangbu national champion ohengani. Mathangesinda coach aduna Paan Singh da steeplechase hairiba masana asi karamba makalgi masana no haiba masak talami. Steeplechase hairiba masana asi ihan hanba matamda sagol tongba miyoi singna sanaramba masana amani. Masana asida sanaroi aduna khwang amu wangba hurdle kungani pan chongadoribani. Hurdle haidi samban machagumbani. Masida sunatana singi kom taret amasu leiribani. Sambal macha amadi singi kom taret adu lanthoktuna ahana thoi tanaduna lamjen chengadoriba masana amani. Coach aduna Paan Singh da steeplechase hairiba masana adugi maramda haiba loidringeda Paan Singh di mafam aduda leiramdre. Coach aduna ingangna kadaida leikrabage haiduna yengloba matamdadi Paan Singh di sagol sing aduga oina lamjen tanaduna leirami. Mahaki mataw adu ubada coach aduna su yamna penjarami nangna toruba khudimakta afabata oyuko haiduna hanna Paan Singh Tomar da bor piki. Mathangesinda Paan Singh Tomar coach adugi makhada steeplechase masana aduda saruk yananabagidamakta lepa leitana training kaya tawba hokre. Paan Singh Tomar na training tawba matamda atopa sanaroi singa lamjen tanaba tanatana huidagi fawa hena yangna chenba ngamnanaba haiduna huiga loinana fawa lamjen tanaki. Mathangesinda achawa celebration ga loinana national games su horakhi. Mathangesinda steeplechase adugi masana adu horamdaida coach aduna Paan Singh da harami lamjen chenba horakpa matamdadi stamina khara khakjinduna lamjen loiramdaida kanna chengkhatpa ngamnanaba lan tawduna gadabani aduga nangi haunabi lamjen chenba matamda tungda yengduna chenbado madudi tawnu masidi national championship ni yamna cheksinna pungning jangna lamjen chengadabani. Mathangi sinda steeplechase ki tournament adu haubaga loinana selecting aduna chengadoriba lamjen adu lamtharakhi. Sanaroi sing aduna su magi ngamjaba strategy hainabi technique puthoktuna chenakhi. Lambida leiramba hurdle sing amadi ising ko macha sing adu lanthoktuna Paan Singh Tomar na tamna tanma chengkhalakhi magok tarakhi. Paan Singh Tomar na lamjen adugi panthungpam hek langthokpaga nakanda leiramiba referee hanglakhi lamjen asi loisanda bo hanaba matamda aina minute kya changkhibage. Referee aduna hairei minute 8 ga second 32 changi nangna anauba national record ama semlabani. Wahi ase taba matamda coach aduna Paan Singh Tomar da yamna nungsina konbirami aduga hairei Paan Singh nang hojikti national champion oire aduga national record su nangna thamlabani. Paan Singh na su coach adugi makhong soktuna khurumlami. Mathangi sinda Paan Singh gold medal fanglaba matungda mayumda halakhi mahaki nupiga loinana matam khara leminarami. Paan Singh na mahaki nupida hairei international competition ama yauna nabagidamagta ai Tokyo da chattaba yararoi. Maramaduna aina Tokyo dagi halakpa matamda nangi kari leira uge. Mahaki nupina yamna mathwai nungaitana hairei nangna mapalamda chatraga mi mayamgi mamangda khongaw hapena masetuna lamjen chenmado aidi kaya pamjade. Tournament adu yengba lakleba nupi sing aduna nangonda yamna harauna yengbado aidi yamna pamjade. Mahaki nupigi wahe se taba matamda Paan Singh na phagi tawraduna hairei aina karigomba Japan nupi ma puduna laklabadi nang kaidokani. Mahaki nupina yamna sauna hairei aidi isai tomda sijagadabani. Mathangi sinda Paan Singh Tomar su Tokyo da Asian Games yauna nabagidamagta lakhi. Mathangi sinda Paan Singh Tomar na lamjen chengmada tongadaba spike yawba khungub adu puduna coach adugi manakta lakhi aduga hairei coach khungub ase tongdrabadi sungyamak yadabra. Coach aduna hairei nangna pairiba khungub adu spike kawi lamjen chenba matamda sijinagadaba khungubni. India gi lamjen chenbada yawgadoriba athlete amana khungub tongdabida lamjen cheli haiba tarabadi India gi ijat pungloi loirani maram aduna khungub tongdaba yaroi. Paan Singh na mu yamna sauna hairei ekhoina training tawba matamdadi canvas su ama tonghali aduga spike yawba khungub asidi ekhoida training tawba matamda tonghankhide. Amukta phawba tongkhijreba khungub asi tongduna lamjen kamdongna chengadoribano. O saduna amukasu yamna sauna hairei maya mamangda India bu yonanaba thabak tawganuko. Tuminna wa ngangdana khungub adu tongo aduga lamjen asi chelu atai sanaroi sing asidi wa kemta haide makhoi mataw khara su tamu. Paan Singh na mu yamna sauna khomai atai sanaroi singdi training tawba matamda facility fajana phangi chaba thakpa fajana wate balance diet chap
चाना पीरिबनी अदुगा अखोइगिदि कदाय कोच अदुना अमुक यामना साउना हाइरई अदुदि नंगना पामलिबसे करिनो पान सिंहना अमुक हाइरई अइदि केमता पामदे बाप तागदब नंगना ताद्रबनिना कोच अदुना अमुक यामना साउना हाइरई नचिन्दो खुमदबिदा खुंगुपतो तोंगसलगा लमजेन चेनबा यावरसु चलो पान सिंहसु खुंगुप अदु तोंगदुना लमजेन चेननबगिदमक्ता पोजिशन सेमदुना लेरमी रेफरी अदुना लमजेन लमथारा अदुना पान सिंह अमदि अतै सानरोइसिंग अदु लमजेन चेनबा हौरक्खि पान सिंहदि मपुनसिदा अमुक तफाबो तोंखिद्रेबा खोंगोप अदु तोंगदुना चेनबा मतमददि महाके पांगल थौना पोथोक्तुना चेनबा ngамlamde मरम अदुना मनिंगदा तमना तमना लेथादुना मनिंगवाइदा यामना हाइनादना चेलामी मसिदा सुनतना पान सिंहना लमजेन चेलपा मतंदा लंबीदा लेरिबा हर्डल सिंह अदुसु महांगना चोंगबा ngамlamde ममैददि उपाय लेत्रबा पान सिंहना माना तोंगलिबा खोंगोप अदु लोथोलमी अदुगा खोंग केमता तोंगदेबिदा यामना यांगना लमजेन चेंखलक्खि मसिगी मतुंगदा पान सिंहना मागी लंबीदा लेरमलिबा हर्डल खुदिमक इलाइ लाइना चोंगदुना लमजेन यामना यांगना अदुम चेंखलक्खि अदुबु महांगना यामना वाना चेंजरबसु अहौबदा मतम यामम मांगहनख्रबनिना लमजेल अदुदा महाक्ति माइथीखि मथंगी सिंदा पान सिंह अमदि महाका लामिनबा एथलेट सिंह अदुना हाइनै ट्रेनिंग तौरिंगे मतमददि अखोइदा फैसिलिटी फजना पिबिदे इक्विपमेंट फजना पिबिदे अदुगा लमजेलदि ngамु मेडल लौरउ हाइदुना हाइरि असुमना वारी सानरिंगे तंजा असिदा जापानीज नुपी एमा पान सिंह तोमार के मनाक्ता चेंसिलक्खि अदुगा पान सिंहदा महाकी ममिंग हंगलक्खि अदुगा यामना नोलुकना पान सिंह लोइनना फोटो अमा कामिनसि हाइदुना हाइरक्खि पान सिंह अमदि जापानीज नुपी अदु मखोयनी फोटो अमा कामिनक्खि मथंगे सिंदा माइथिरबा पान सिंह मयमदा हलक्खि अदुबु महांगना मयमदा हलकपा मतमदा जापानीज नुपी अदुगा कामिनखिबा फोटो अदु मचानुपीदा यंगहलमी पान सिंहना तौरिबा मतौ अदु उबदा मागी नुपीनदि यामना साउनिंगलमी मरम अदुना असुमना हाइरई मेडल लौननबगिदमक्ता सानाबा चटखरगा जापानीज नुपी अफाउबी अमा ओइना कोइरगा हलक्ले हाइदुना यामना खंबंदुना हाइजरमी मथंगे सिंदा चाही 1965 अदु ओइरमी 1965 हाइरिबा चाही असिदा इंडिया अमदि पाकिस्तान अकन्द मोंगदा लान सोनखि इंडिया पाकिस्तान गी लान अदुदा चटकदोरिबा सरुक यागदोरिबा लानमी सिंह अदुदा मेजर मसन्ना पुंगनिंग थौगत वा कया अमसु हाइरमी मेजर मसन्ना हाइरि अखोइना नहानदगी हौना इमालेबा किदमक्ता हुमांग ताखिबा अमदि इमालेबा असिबु ngaकनि हाइदुना तौखिबा ट्रेनिंग सिंह अदुगी सिजनफम मतंग अदु यौरकले लानदी येगनबसिंगना हाना होरकपनी अदुबु लान असिदि अखोइना लोसिनगदबनी मरम अदुना इंडिया गी अथौबा लानमी अमना महांगना ममा लेबाकिदमक्ता हवाई थाद्रिंगी ममांगदा येगनबा तरा तरा हाटकदबनी मथंगे सिंदा लानफमदा टेंग अमदि मतिक चाबा खोलाई कया डिप्लॉय तौबा हौख्रे मसिदा सुनतना आर्मी बेरेक्ता लेरिबा लान चटकदबा आर्मी कया अदुसु मागी लानफमदा चननबगिदमक्ता सेम सादुना लानफमदा चननबगिदमक्ता थौनरखि मथंगे सिंदा पान सिंहना मेजर मसनगी मनाक्ता लाक्तुना हाइरई सार मी अतैदि लान लोइना चनखरे अदुगा आइदि लानफमदा थाबिद्रिबा करि मरमगिनो मेजर मसन हाइरई मसिदि आर्मी गी रूलनी आर्मी दा लेरिबा एथलेट सिंह हाइबदि स्पोर्ट्स पर्सन खुदिमक लान अमता थादे दुबु पान सिंहदि हनबा लेरमदे पान सिंहना हाइरई सार करिगुंबा आइना लानफम असिदा यावदबा तारबदि खुंगंगदा आइगी माइ थंफम लेररोय मरम अदुना आइनि स्पोर्ट्स ता फांगलक्लिबा मेडल खुदिमक आर्मी दा डोनेट तौजरगे आई स्पोर्ट्समैन ओइबा तोकलगे लान असिदि आई यावजगे अदुबु पान सिंहना हाइजरिबा अदुदि मखोइगी ऑफिसर अदुना यारमदे नंगि मफम असिदा लेंगदना लेयु हाइदुना ऑर्डर तौरखि मथंग सिंदा पान सिंह लेमिनरिबा आर्मी सिंह अदुना मागी लानफमदा चननबगिदमक्ता थौरांग तौरिबा अदु पान सिंहना यामना मथफाइ नुंगाइतना येंगदुना लेरमी अतै अतोप लानमी सिंहना ममा लेबाकिदमक्ता मथवाइ थाननबगी तंजा अमा फंगबा अमदि ममा लेबाकपु ngaक सेननबगी तंजा फंखिबा अदुदा पान सिंहदि यामना कलकजरमी महाकसु ममा लेबाकिदमक्ता सिंथाबा याबा थबा अमदि तौगे हाइदुना मबुकनिंगदा चपलुंगना लेपचखि पान सिंहना ममा लेबाकिदमक्ता तौनिंगलिबा थबा अदु तौबा फंगजनबा तंजा अमदि 1967 दा फंखि मरमदि 1967 दा इंटरनेशनल डिफेंस मीट अमा लei डिफेंस मीट असिदा लेबाक कयादगी लाक्लिबा आर्मी दा लेबा स्पोर्ट्स पर्सन सिंह अदु अथोय हेन तानबगी कंपटीशन नि मथंगी सिंदा डिफेंस मीट अदुदा चनबा लांगबगी थबक तौरिबा ऑफिसर अदुना मेजर मसंदा कंप्लेन तौरदुना हाइरई पान सिंह हाइरिबा नुपा असिदि चाही यामसलक्ले महाक्ति चेनबा ngamlaroi मरमदि इंटरनेशनल मीट अदुदा लाकदोरिबा सिंह अदुदि नहा ओरिबा असामु फारबा मियोय ngaktani मखोय म्याम अदुगा पान सिंह कंपटीशन तौबा ngamloi मेजर मसना नोमी तौरदुना हाइरई 1965 की लानफमदा महाकपु यावहनदे हाइबगिदमक्ता ममा लेबाकिदमक्ता हंदकी डिफेंस मीट असिदा यावननबगिदमक्ता सीबा चंगबा खंगदबा मखै ममा लेबाकी इज्जत पुरकनी हाजुना थौरांग तौजरिबनी पान सिंह तोमारदी महाकी मफमददि हंतक तौगदोरिबा इंटरनेशनल मीट असि महाकी ओइबा पुंसिगी अचौबा लानफम अमनी मथंगी सिंदा मेजर मसना पान सिंह तोमारदा हंगी पान सिंह नंगदी इंटरनेशनल डिफेंस मीट यावगदोरिबनी नंग माइथिरगदि हलाओइको पान सिंह नखुमलई 1965 ता आइबु लानफम थाबिखिदे मालेबाकिदमक्ता थवाइ कथोपा ngamnanaba tanja adu pibikhide adubu handak lakadriba defense meet asidadi ai isagi lejariba izzat sanman punumak thadoktuna imaleba kidamakta sungsoi soidana mingchat purakani thangi sinda international defense
ꯂꯦꯟꯁ ꯃꯤꯠꯀꯤ steeplechase की टूर्नामेंट हौरे सानारोइसिंगसु मागी थोकपा ngamnanaba chenarami chahi yamjarabasu Paan Singh mahakka cheminariba athletesing adudagi mahakna hena lakcharami Paan Singh ne yamna wana chelaktuna mahakna competition aduda maipaklami Paan Singh ne lamjen aduda first tarami mahakki maithongdadi mahaksu mama leba kidamakta karigumba khara tawba ngamjare khalladuna amoi penjana nokcharami mathangi sinda Paan Singh gi khungang aduda leriba khungang adugi miyoisingna Paan Singh na phangleba gold medal adugi maramda yamna harauna wari chanaduna lerami adubu Paan Singh gi mapa paminaba machimanaw Banwar Singh hariba adunadi Paan Singh bu yamna thina cherakhi army ama oire haraga lan yawdi ngamde lan dagidi miki thi oidona chelakhi lan phamda chatkhide aduga sanabada medal ama phangaga kari kanaga doribage mahakti pura miki thini mathangi sinda Paan Singh gi machanupa Hanuman tana athu chelaktuna mapada harai baba kakala e Paan Singh gi mananupa mamai mamit ipom pomna duna lakhi aduga mahakki nungaitaba wari sing adu Paan Singh da lerami mananupa duna harai akhoi gi goha manakta lejariba akhoi gi law hingol adu Banwar Singh amadi mahakki geng khupu duna namdana lawbikhre masigi sumathakta akhoi na law ujariba mafam sing aduda makhoi gi loiriba sanbi sanaw myam adu thadoktuna law pumba loina manghankhre masigi sumathakta Banwar Singh amadi mahakki geng khupu adugi license gun mari lei nomoi sing adu utuna khunja sing da ki halibani mathangi sinda Paan Singh mayumda thengnariba problem sing adu thengnanabagi damakta army dagi voluntary retirement lawrami mahakna army thadoktuna chalamdai matamda major masan na phone torakhi adubu hojikti major masan colonel masan oina onkhre mahakki su promotion phangkhre colonel masan na Paan Singh da harai karigumba nangna nangi nayumgi thengnariba problem sing adu loiraba matungda army da amuhana join tawge haiba tarabasu army gi leiriba sports person sing asi training tawnanabagi damakta coach ki pham amadi nangi damakta aina khaktuna thamlabani Paan Singh nasu colonel masan da hanna thaga charami mahaki machanupa Hanuman tabu army da yahanbagi damakta masigi matungda colonel masan na constable amada Paan Singh Tomar da ice cream box ama pihalakhi aduga harai Paan Singh ice cream box adu uraga hawkhiba matamda ibani gi marakta thokhiba thodosing adu ningsinglibra Paan Singh su yamna harauna ningsingli haiduna hairami colonel ga wari sanarakpa loirakpa matamdadi Paan Singh na ice cream box adu yenglaga mamittagi mapi taba makhai hawkhraba thodosing adu ningsingkhi mahaki mapi te tholoduna masa matomda haijai sarna pibiriba ice cream box asina aigi punsigi khwaidagi chawba khwaidagi maru oiba medal ni mathangi sinda Paan Singh na army dagi retire toraba matungda mayumda leiraba matamda mana noma walking chenduna lakpa matamda makhoi gi labukta thajariba chu sing adu loina yanthatuna leiramba adu thengnarakhi mathangi sinda Paan Singh yamna sauna mahaki manau nupaga loinana Banwar Singh gi mayumda lakhi makhoi anina Banwar Singh gi mayum loksilakpa matamdadi makhoi gi labuktagi yanthatkeba chu sing adu Banwar Singh gi mayum mamangda loina paiduna leramle auramliba matawadu uda Paan Singh na Banwar Singh nang mapanda tholu haiduna yamna hauna laurami Banwar Singh su yanna mi usitana tholaki aduga harai karigino ayunganta sida adyam kanna lauribado Paan Singh na yamna sauna harai akhoi gi labuktagi chu yanthalise nang huranra kari maram gi damakta no nang na akhoi gi chu huralibase Banwar Singh na yamna usitana khumlai madugi labu adudi akhoi gi labukni akhoi na chu yanthalibagi maramdi lemhauriba chu makhok sing adu mai thadokadaba kuidrabani maram aduna kanghananaba yanthalibani aduga nakhoi na pendraduna kariguma police ta complaint tawruga haipa tarabasu tawjarucho maramdi police adusu akhoi gi michangni aduga labuk asisu akhoi gi oirabani aduga noina police ta complaint tawba talle haiba tarabasu court ta chalaga che thajarucho maramdi court na su ekhoida karisu tawba ngamloi Paan Singh na harai court ta case thengnaba haibadudi mahai chaba yaba thabak natte Banwar Singh nangna aigi labuktagi yanthatkiba chu sing ase hojima ekhoida piraklo Banwar Singh na amu harai ekhoina yanthaliba chu asidi aigi labuktagi yanjabani nangi nana nupa matadindagi aina nangi labuk sing ado laikhrabani madugi matik chaba document su aigi nakta lairabani Paan Singh na harai aigi nau nupa na yoliba labuk adudi mahaki labuk charu khatani asumna wari chanaringai tanja asida Banwar Singh gi manau nupa kharasu nomai paiduna tholakhi makhoi mayam tholakpa adu ubada Banwar Singh na masong phaladuna hairakhi nangna chaningba mafamda chatuna complaint tawjarucho maramdi nangi labuk sing ado aigi mingda lairabani maram aduna labuk sing ado aigi ngaktani aduga aina hairiba wasing asida nangna karigumba tadaduna mafam asida sungang leiba tarabadi ngasidi nang hingna nayumda halaroi Paan Singh na su yamna saugalakhi nang kari tawge haibano nangna pairiba nomai asidagi henna chawba nomai kaya pairaklabani maram aduna nangi nomai macha amani sina aina kigedaba natte haduna sangatnarami adubu Paan Singh gi mananupa matadina mayamabu phajinduna hemjinduna mayumda purakhi mathangi sinda Paan Singh na colonel masan da phone toraduna colonel masan gi mananupa district collector oibun pa adu Paan Singh gi khungangda amutang thabiraktuna makhoi khungangda thokliba lamgi chayenaba irang adu santainanabagi damakta haijarami mathangi sinda colonel masan gi mananupa district collector adusu Paan Singh gi khungang adu dalaklammi lamgi chayenariba ningai changdanariba machima naw mayam collector gi mamangda phamduna wari sanarami Banwar Singh na yamna sauna harai lam
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯅꯨꯃꯟꯇ आर्मी याखिबा अदुसु मयुमदा हलक्खि हनुमंतन हायरई हौजिक फावबा लमगी मतंगदा खनबा लोइसनद्रिब्रा बनवर सिंगी मचिमनाव अमना यामना उसितन हायरई हनुमंत नंगदी आर्मी नि कैसु लेतबा लम मचेत अमगी दमकता नथवाय मांगबा पामोय मरम अदुना वांगा कनु तुमिना लैयो लैरिबा डॉक्यूमेंट सिंग अदु येंगलाबा मतुंगदा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अदुना हायरई बनवर सिंग डॉक्यूमेंट सिंग असिगी मतुंग इनदी नंगना लौसिलिबा लम अदो पान सिंगी लमनी मरम अदुना नखोय अनि नचिननावसु ओइरिबनी फजना इंगना तमना वारि सनरगा वाथों असे लोसिलु पान सिंगना अमु हायरई सर बनवर सिंगी मयुमदा लाइसेंस गंतरे लेरिबनी नंगमय सिंग अदु पाइदुना एखोय इमुंग मनुंगदा किहन कांगनबगी थपक यामना तोयना तौरे मरम अदुना लोगी मतुंगिना मखोयगी नंगमय सिंग असिबु लौसिनबियु डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अदुना हायरई पान सिंग अैगी यामबा मसना हायबदगी अै मफम असिदा लाकपनी मरम अदुना मसिगी मखा ताबा थपकती नोय मसेन फजना वारि सनदुना लोसिनना होरो हायरमगा महा अदुम चटखरे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अदु चटखरबा मतुंगदा बनवर सिंग अमदी महाकी इमुंग मनुंगी मियोय सिंग अदुना यामना मखौ पोंगना मी याम उसितना हायरई नुमंता पान सिंग नखोयनिना आर्मी ओइजरे हायबा तारबसु नखोयनिदी लानफमदा अमुक्ता फावो यावगिद्रिबा नोंमै कापा हाइतबा मी ngaktani adubu ngasidi aikhoigi imungda nongmai tare leire nongmai kapa haiba mi ngakta ngaire maram aduna nakhoigi imung macha ama losinbadi karisu nate haiduna imung ani do yamna kanna mugnarami maya mamangda khanarami mathangi sinda banwar singi imung manungna ngamduna pan singi labukta horiba mana masing sing adu mai loina thadoklami mai thadokpa aduda mayamna hararoduna jagoi sanarami adubu pan sing amadi mahaki mananu pa adudi upai lejadraba mai thiraba miyoi amagumna yamna ningba kaina yengkhi imaleba asigi damakta mingchet kaya purakhiba pan sing ngasidi tasingnamakki mai thiraba haibadu oire mama leba ki damakta mahangna phana honajaba tarabsu mama leba asinadi pan singi matengdi pangbaikide mathangi sinda nungdang amada yamna saunninglaba hanumantana mahaki asawbodu phathaba ngamdabadagi banwar singi labukta horiba mana masing sing adu thang ama paiduna loina yanthalami adubu laibak thibadi hanumantana tawriba thabak sing adu banwar singi miyoi singna thengnarami amadi hanumantabu phaduna banwar singi mayumda purakhi aduga banwar singi mamangda hanumantabu siba changba khangdaba makai yamna thina phurami हनुमंत सु चैना खांग बंगमदबदगी लेमाइदा थरो थरो ओंदुना मपाबु कौरदुना कपखी हनुमंत बनवर सिंगिदी मचानुपा थोकलिबनी अदुबु बनवर सिंगना मिनुंगसि मचेत अमता उतखिदे चैना खांग बंगमदबदगी कोचेन चेंजरिबा हनुमंतबु ताना ताना दुना फुहनखी ngaihak पेना फुरबा मतुंगदा बनवर सिंगना हायरई हनुमंतदो थादोपिख्रो नुपा मन हायरई हनुमंतना चटख्रबा मतुंगदा महाकी मपा पान सिंगना सावरकपा अदुदी कनाना थेंगनगदौरी बनवर सिंगना हायरई पान सिंगना सावजरबसु एखोयदा करिसु तौबा ngamloi मसी मतुंगदा बनवर सिंगना हनुमंतगी ममायदा मखोंगना नेखायरादुना हायरई पान सिंगना सावरे हायदुना पुलिसता कंप्लेन तौबा नतना महाना करिसु तौबा ngamloi महाकति मिकी थिनी महाना तसेंगना मथौना लैबो ओइरंबा तारबदी ngahana nongmai paiduna एखोयबु खालगे हायदुना लाकलंबा याय ngasiगidi machanupaase mayumda thinbiruro aduga hayengdi पान सिंग अमदी महाकी इमुंग मनुंगी मियोय खुदिमक आइना लोइना हातोकनी खुंगंग असिदा आइगी मायोक्ता कनामतना अमुक हना वा हायरपा ngamdanabagi damakta खुंगंगी मियाम असिदा किहनबो ओइना पान सिंग इमुंग मनुंग लोइना लोसिलगनी मथंगी सिंदा हनुमंता खोमखुल लोइना थुदेक्लाबा मतुंगदा मयुमदा थिलक्खी मचागी असोकपा मतवदु उबदा पान सिंग करिसु तौबा ngamkhide मचागी सेवा तौबा नतना अदुबु पान सिंगी मनानुपागी मचानुपा अदुनदी नंगमै पुथोक्तुना थोलक्खी अदुगा हायरई बनवर सिंग अमदी महाकी इमुंग मनुंगी मियोय खुदिमक हालुरसी पान सिंग यामना इंगना तमना हायरई नंगमै कापनाबा अमदी इनाय तानाबा अदुना वाथो असि लोसिनबा यारोय खोयना बनवर सिंग हाले हायबा ताराबसु इचानुपागी सोकलिबा असिदी फरक लोय मरम अदुना नखोय हाना सावगतखिनु अदुबु पान सिंगी मनानुपागी मचा अदुना हायरई एखोयगी मांगखिबा इज्जत अदुदी कमदौबा तारिबा पान सिंगना मु हायरई इज्जत कन्नबगी दमकता इनाय तानाबा अदुदी ऐ पामदे एखोयदी इंडियागी नागरिक अमा ओइना पुलिसता चतुना कंप्लेन तौबा ताबनी मदुगी सु मथक्ता ऐदी नेशनल चैंपियन नि आर्मी सु ओइरमलिबनी ऐगी इचानुपासु आर्मी नि आर्मी हायबसिदी लेबाग असिदा यामना चावना मीने इज्जत तौनरिबा सिनफम अमनी मरम अदुना एखोयना हायजबो वा खदिमक पुलिसना सोयदना ताबिगनी मथंगी सिंदा पान सिंग अमदी महाकी मनानुपागा लोइनना पुलिस स्टेशनदा लाखी मफम अदुदा लेरमलिबा ऑफिसर अदुदा महाना फंगलखिबा मेडल सिंग खबरदा यावगिबा महाकी फोटो सिंग अमदी आर्टिकल सिंग अदु पुथोकलदुना महाक मसागी मरमदा वा खरा हायरमी अदुगा महाना थेंगनरिबा अवाबा सिंग अदुगी मरमदसु मरिक चुमना वा हायरमी अदुगा महाकी मतेंग पांगबिनरबा थमोय सिंगना हायजरमी अदुबु ऑफिसर अदुनदी पान सिंगना हायजरिबा मागी वा सिंग अदुगी ओना तैनाबदा पान सिंगना मपानदा चटपा मतमदा मपानगी मियोय सिंगना इंग्लिशमैन सिंगना फिरोन मचा मचा सेतुना लेबा सिंग अदु उरकपरा मपालमदा चटपा मतमददी करी करी थेंगनरई कमाय तवी नुंगाइबरा हायना हंगदुना वाकोय सुदुना लेरमी महाकी मतौ अदुदा पान सिंगना नुंगाइत्रदुना हायरई साहब मधु सिंग अदुगी वारी लिबगी मतम नते हौजिक्ति आइना सारगी मफमदा हायजरिबो वफम असिदी आइगी इचानुपागी सिबा अमदी चंगबगा मरी लेननानी पान सिंगना अमुसु मखा
makha tarai aini ima leibakkidamakta army su oiramle ima leibakkidamakta mingchet kaya su puraktuna gold medal kaya amasu lorakrabani adubu aigi imung manungda tholiba nungaitaba thodok asigidamakta kanamtana ekhoida mateng pangbirakide maram aduna ekhoigi mateng pangbiyu haiduna aroibu oina police station da lakjaribani adubu officer aduna hairai noigi thodok asidi noigi imung manungda thokba thodok ngatani noi imung manunggi miyoi masen phajana wari sanaduna losinba yadabra madugi sumatakta nangna leriba jaga adudi daku tarang singna pik thana leba jaga ni mafam maduda mi asi ana yaudravadi police sangba yade ansingna hairai madu fana oiduna su aigi chanupada siba machet khaktuna asuktina phurakliba asidadi nakhoi karisu tawraroidra police aduna hairai phurakpa khatana tro hojik phawdi mahak sordi holidana Paan Singh yamna sauna hairaki adu oirabadi aigi chanupa siba ngaigadoribra aini imaleba kidamakta yamna wano honajaduna mingchet kaya ama purakhibado ngasidi aremba oire police aduna yamna sauna hairai nangna honajaduna nangna lamjen chenbagi natro nangna medal mayam ama phanglibase nangi medal sing ase puduna mafam asidagi chatkhro haiduna Paan Singh medal adu langthorakhi aduga makhoi ani bu mafam adudagi chatlo haiduna tanthorakhi police adugi matawaduda Paan Singh yamna ningba kaina police aduna langthokpiraklaba medal sing amadi certificate sing adu amai luktharaduna ningamdana tamna khomjinki Paan Singh na chalamdaida yamna pendraduna hairakhi nahaki na thause leibak asida leiriba miyoi sing asibu ngak senbani nongan badagina numit taba phawa phamduna chaw haibanate nabuk kangliba aduna loina takle nang kayamu yamna na thau tawi haibase mathangi sinda Paan Singh ni pina mapanda thabak tawduna leiringaida Banwar Singh amadi makhoigi imung manunggi miyoi sing aduna nongmai puduna Paan Singh memda lakhi Paan Singh ni pina Banwar Singh lakle Banwar Singh na nongmai puduna lakle chenana ba thorang tawro haiduna imungda lawar aduna changlakhi mamana lawriba adu taba matamda Hanumantana yamna sauna makhoigi phalang na theliba nongmai adu puthoktuna hairi baba laitaba tanja yengduna miki thicing aduna aikhoigi yumda laklibra mathangi sinda Banwar Singh na nongmai paiduna mapanda tholakhi aduga Banwar Singh da nongmai kamlakhi adubu laibak thibedi Banwar Singh da nongmai di palhaudre mathangi sinda numanta mayu mamang thonglon silimlaga imungda chelakhi aduga mama amadi mananupa uduna mafam adudagi maninglom phawtoknaga chenakhinaba thorang torami dubu Paan Singh mama ahal oirabi edudi aingondadi karisu tawroi aidi yamna sangna su chenba ngamlaroi maram aduna yum sida lehoroge haduna lehowi asomdana Banwar Singh amadi mahaka langminariba miyoi sing aduna Paan Singh mayumgi thong adu thugaiduna imungda changlakhi imungda leramba poche kaya ma thugaki masida sunatana Paan Singh mama adu busu yamna sathina phurami Banwar Singh na tawriba thado khudimak Paan Singh ga yumthangnana leriba nupa aduna di loina urami asomdana Hanumanta mama amadi mananu paga loinana mama gi mapamlomda mathwai hingnanabagi damakta chenki mathangi sinda Paan Singh na memda halakpa matamda mahaki yumthangnaba nupa aduna chelaktuna hairai Paan Singh nangi yumda changluranu Banwar Singh laktuna nangi imu nungi pochai loina thugai horabani nahaki nama asonbi edu fawa makhoina hingna thakidrabani nangi nupi amadi nasa sing adudi nangi nupi gi mapamda mathwai hingnanaba chenkhrabani awase taba matamda Paan Singh leimaida yamna ningma kaina famthaki yumthangnaba nupa aduna Paan Singh manakta chalaktuna khoji ani pirai aduga hairai khoji ase nangi namana shiramdaida nangonda piyu haiduna pirambani mathangi sinda Paan Singh nupi gi mapamda machanupa Hanumantana nongmai paiduna yumadu sanglami alapada lakliba mapabu ubu matamda mamada mapa laklai haduna pau tamlami mathangi sinda Paan Singh na macha anabagi manakta famladuna wari sandarami imung manung punna Hanumantana hairai aidi army da join tawraroi lana si lodriba phawbudi yumda leiragani wahe se taba matamda Paan Singh na yamna thina sauna lawrakhi aduga hairai ayemak nang army join tawgadabani nangdi yamna sunaha oiri hingadaba punsi lambi yamna sangna leiri aduga aidi ahal osalakle aigi punsi gi saru ayambadi loikrabani maram aduna nang hayemak nangi army gi unit ta join tawgadabani Paan Singh manau nupagi macha aduna hairai babung aikhoi gi unit ti karam kanda chatpa hogadoribano haibadi Banwar Singh gi mayokta laman khumba karam kanda gi chakadoribano haibani Paan Singh na hairai aikhoi gi unit chu ayeng ayung nganta dagi mathau tongnanaba chatpa horagani mathangi yokta Paan Singh maga loinana leiriba mari mata kharaga akhoi gi leijaba nongmai khara puduna laman khumnanabagi damakta Banwar Singh na leiriba khungang adu tamna chatkhi Paan Singh gi nupinadi mapunoibana chatkriba thabak adugi damakta mangol oinanaba amadi tekta kaidanabagi damakta lai khurumduna laiki mathangi sinda Banwar Singh ayung nganta hogatuna brush tawrunabagi damakta tholakhi mahana tholakliba adu Paan Singh na lumduna yenglami Paan Singh ga leminariba miyoi sing aduda Banwar Singh laklei haiduna Paan Singh na inge tarami adubu asomdadi Banwar Singh na lakliba lambi aduda mahak nataba Banwar Singh gi machanupa oina lakhi hanadagi hona lumduna leriba Paan Singh ga lakminariba miyoi sing aduna Banwar ni khaladuna nongmai kaplakhi adubu Banwar gi machanupa da oina nongmai pankhi masigi matungda Banwar Singh su mahaki imung manungda leiriba miyoi sing puthoktuna machanupa da nongmai kaplamleba miyoi sing aduda tanarakhi asomdana Paan Singh na Banwar Singh amadi mahaki imung manung tananabagi damakta makhau pongna lawrami asi nangi namangda lepliba geng khapu ase Paan Singh Tomar gi
geng kopuni aina nakhoi matakta singadoriba laman ngasi tawriba asina loidri laman singadaba yamna watli mathangi sinda Colonel Chauhan laktuna Paan Singh Tomar da yamna thina chairami larik haitaba chawkhatpagi memi tadaba miyo singna tawgadaba thabak ado nangna kari maramgi damakta tawribano nangna tawroriba naral adugi damakta nasana naral yajaro police ta surrender tawro aduga amuk hana army gi coaching tonanabagi damakta army join tawro Paan Singh na yamna thamoi kaina harai sarna su hena khangbiriba aduni sana khonaba haibasidi aigi damakta thawai ga chapma naribani adubu aina pamjariba sana khonaba adu yauna nabagi damakta aina army da amu hana join tawba tarabadi mafam asida lehgodoriba aigi imung manung sagana te miyo sing ase banwar sing amadi mahaki miyo sing aduna lemna thaki gadra makhoibu banwar sing na soidan hatki gani Colonel Chauhan su khangle Paan Singh na tawriba thaba ado kari maramgi damakta tawribano haiba mahana phana themduna su Paan Singh Tomar amu hana army da join taroro haiba khange maram aduna Colonel na harai Paan Singh ngasi matungdagidi aiga nanga amuhana unararoi nanga aigasu amuhana paw phaunararoi Paan Singh na nofet toradun harai adubu sar aina kari tawri haibagi paw dudi sar ke manakta soidana yorakhi gani asomdana Banwar Singh na maga khangna chanaba police aduda complaint tawsinduna Paan Singh ga hek mari lenaba sagai na tagi mioi khunima police na loina phahalami police officer aduna harai nakoi hojimak thadoke Paan Singh kadai lebage harau adubu mahaki mari mata sing aduna Paan Singh kadai lebage khangde haduna hairakhi police officer aduna yamna sauna mahaka langminariba miyo sing aduda makoi na phariba miyo sing ado machin thiba ngaktani nganglibido maram aduna makoibu police station da puduna manam tatpa makai pudatlu hain hairakhi masi matungda Paan Singh gi mari mata khadimak police na phaduna pukhi somdana Paan Singh di ana army da leiringe matamda nongmai gi part macha macha saba tamkiba adu sijinaduna mahaki genge damakta nongmai macha macha nongmai gi part kaya saduna lerami Paan Singh gi mari mata thokpa miyoi khara amadi Paan Singh gi manakta laktuna makoi su Paan Singh gi genge adu da yaujage hain hairakhi dubu Paan Singh gi manau nupa gi macha aduna hairai akhoi pabung Paan Singh na akhoi gi damakta lanthengnari matamdadi nakhoi wa kemta ngangkhide aduga hojikti Banwar Singh na nakhoi bu phuba horokpa matam asidadi akhoi pabung manakta nathoi kanbiyu haiduna laklibra Paan Singh na harai akhoi gi gengkopu asida yauge haiba tarabadi nakhoi soidana maki siba tabani mathoi kanbiyu haiduna lakliba miyo ani aduna so harai geng da yaurabasu yaudраbasu adum sigadaba leire maram aduna akhoi bu geng da yauhanbiyu mathang sinda khunganga du da leiriba chenjau paiba nupa amagi macha nupa gi birthday gi damakta lamhang amada makhoi mamanaba mayam punduna nupi khara jagoi sahanduna yenglami chai saklibi jagoi saribi nupi duda paisa thananabagi damakta chenjau paiba nupa dugi macha nupa duna paisa laurunabagi damakta mahaki scooter manakta chatkhi adubu nupa do Paan Singh amadi mahaki geng khopuna phaduna pukhi Paan Singh amadi mahaki geng khopuna nupa asibu pharibagi maramdi nupa asigi imungdagi paisa ren sam tawduna khoi geng gi damakta nongmai leinanabani Paan Singh na mahaki manakta leiriba Ramcharan hariba nupa duda harai Ramcharan sahar da leiriba akhoi gi samkappa nupa duda paupi kho ngang asigi mapado aikoina leiriba mapam asida lupa lakh amaga lising kumanga puduna lao haikho aduga karigumba makoina police ta pau piba tarabadi makoi gi masana pa ase sirani haina su ki halamu Paan Singh na harakpa matungina sahar aduda leiriba samkappa nupa adugi manakta Paan Singh na phariba nupa adugi mapa adu lakhi mapa aduna kapla duna harai lupa la amaga lising kumanga di suba ngamdre sumna khaki lupa lising 63 khatangai re samkappa nupa aduna mu harai nangi walipa paisa sing asidi kada da laikhraba karigumba Paan Singh na sarokpa tarabadi nangi nacha nupa da kari oigani haibado wakhal hana phajana khaluko mahake wahai ase taba matamdadi nupa adudi o khongba makai kapkhi mathangi sinda nupa adusu hainakhiba mafam aduda magi paisa sing ado puduna lakhi manakta leiramba Paan Singh gi gengi nupa amana harai horen Paan Singh na lakpa matamda Paan Singh na saugadaba wamta haiganu mahakna sauroklabadi nakhoi gi aphaba karisu oiroi thangi sinda mafam aduda Paan Singh su lakhi Paan Singh lakpa uba matamda nupa aduna haugaladuna Paan Singh gi makhong sokluduna makhoi gi mathwai kanbiyu haina haijarami mathangi sinda nupa aduna kapla duna harai aigi leijaba manchang punumak yonthokduna lupa lising 63 di sagatpa ngamjare masidagi ehenba paisa amta leitre aina haijariba wa asida thajabidaba tarabadi aigi yumda lakpiduna check tawge harabasu tawbiyu Paan Singh harai fari adu eba tarabadi nangna purakliba paisa sing ado thamlamo aduga nangina chanupadi hapta amagi matungda thadoraklage nupa aduna harai kari maramgi damakta hapta ama ngaigadoribano Paan Singh harai nangse police ki informer oramba tarabadi nangna mafam asidagi chatkhraga aikhoi mafam asida lehawi haiduna police ta pau pikiba tarabadi aikhoi loinamak siba tabani maram aduna nangna aikhoi gi lefamse police ta pau pidanabagi damaktani hapta ama leiraga nacha nupa thadoke haribase masigi matungda Paan Singh na makoina kidnap tarokliba angang nupa macha juda harai nangse karamba mafamdagi aikoina pharakpano haibadu napa da haikho haibra
ngang nupa adudi karisu khumlamde mahaki mataw aduda Paan Singh hairei nangi nacha nupa ase nupi singa sanai yuneduna jagoi saduna ngauduna lerambadagi ekhoina pharaga purakpani angang adugi mapana yamna sauna hairei aina di nangi na thwai kananabagi damakta leijaba manjang yonduna paisa sagatli aduga nangdi asomda yamna nungaina leramliba oire wahai se taba matamda macha nupa aduna swairei nangna tawa thabak sing adudi aisu Paan Singh subedar da haidu haibra nangna khuntangnabada leibi nangi khangnabi nupi duda tha khudingi lupa lising tara thariba adusu Paan Singh da haidu haibra mapa masado saunabadagi amana amagi phattaba amana amanda paisa manghanaba sing adu loina haidoknarami makhoini na hainariba sing adu taraba matungda Paan Singh na mapa adu mo kopselami aduga hairei nangna ekhoibu pange haduna sanaribra nakhoi ani se napana chani habida chap chai lamchat sajat chap manai maramaduna nacha nupa thadoknabagi damakta lupa lising humdra manga aduga nang mafam asitegi thadoknabagi damakta lupa lising humdra manga amaga oina piyu pulapuna nakhoi ni lokthoknabagi damakta lupa lakh amaga makhai piyu adubu mapa aduna makhoigi mathwaidadi kanbiyu haiduna haijarami Paan Singh na hairei aina saraklabadi nakhoi ani aina phubada hingloi haramaga mapa macha ani bu makhom mukhut punsinduna thammu haiduna order toramaga mafam adudagi chatki masigi matungda Paan Singh Tomar amadi mafam aduda tariba police sing aduga manaraga senjau paiba maram chachumdaba miyoi singi imung manung khanduna macha masu mayam ama phaki aduga paisa ransom mayam ama torami haibadi paisa demand torame habani nongmadi Paan Singh manakta police officer ama lakhi aduga hairei mahaka thaina chaunakhiba phigi karbar yamna chauna tawba paisa yamna paiba Madhya Pradesh harifa state aduda leiba karbar wala amagi maramda hairakhi karbar wala adu phaduna paisa mayam ama demand tawba yagani haiduna pau pirakhi mahaki pau sitaba matamda Paan Singh hairei nangna hairiba mafam adu chattuna nupa adu pharunabagi damakta state ahum phawraga chattaba yaroi Madhya Pradesh Uttar Pradesh amadi Rajasthan hairiba state ahum si phawdaba yaroi Paan Singh galeminariba geng khopu mana hairei Paan Singh police asina hairiba plan ase ekhoi soidanamaki sigani mana hairiba plan ase yaganu police aduna hairei Rajasthan da leriba police sing asidi mana loina control toba ngamgani nakhoina chatpa matamda kanamtana nakhoida athengba pihalloi gengi nupa amana mu hairei aduga atopa state ani da leriba police sing adudagi ekhoina kamdawna mu nanthokadoriba Paan Singh na wakal ngha khallaba matungda hairei police ki gypsy ma ekhoigi damakta arrange toba ngamgadra mathangi sinda Paan Singh amadi mahaki geng khopu sing ado police ki pijon setuna police ki gypsy aduda police haraga gari thorakhi Rajasthan da leringedana Rajasthan ki police ki pijon setki aduga Rajasthan ki border lantholamdai Madhya Pradesh yoramdai dana Madhya Pradesh ki police ki pijon setki makhoina seliba fijol sing ado uba matamda lambi da leramliba police sing aduna makhoi bu check toramde makhoi bu chalo haiduna thadok pirakhi makhoina fijol hongbadana te gari adugi number su state aduga chanaba gari number oina hongdokhi asum tawna state ahum landuna makoina phagadoriba nupa adigi manakta lakhi mathangi senda Paan Singh na makoina phagadoriba nupa adigi tukanda changsilakhi aduga nupa adu hairei ekai police ta pau phangle nangi tukana sida lalhwba mayam ama lotuna thamle haina maramaduna nang hojik police station da chattaba yararoi asumna nupa adu da kehalami aduga nupa adu police station da pubagi mingda makoina oina phaduna pukhi mathangi sinda makoina leriba state adu lanthokuna gypsy tharokpa adu ubada barwala adu na hairei nakoidi asingba police amta natene nakoidi kana no Paan Singh na hairei aigi ming Paan Singh Tomar kawi aduga nahakpu phariba geng asigi mamingna Paan Singh Tomar gi geng Paan Singh na ngasadagi liriba wari sing ase taraba matungda mahakpu interview lowkhiba reporter aduna hanglai Paan Singh na state ahum landuna mi ama pharuba matamda paw adu mayamna khangnarakpa matamdadi nangdi India pombada maming soidana chatlamagani Paan Singh na wahai ase taba matamda yamna sauna hairakhi aina inam tappa makhai training tawduna ima leibak India gi damakta medal kaya ama lawrakhi adubu matam adudadi aibu kanamtana masak khangbikhide adubu aina state ahum phawduna chatlaga state aduda leramliba police sing adubu apang masiramnaga karisu nataba nupa ama pharubagi damakta aibu India pomba masak khanganki aigi ming khangkhidaba mi amta laikide mahake wari se taraba matamda reporter aduna amuka so hairei masima ekhoi samaj asigi khwaidagi phaddaba chanabi amani Paan Singh na mu hairei yare nangi tat pato toraklaganu karigumba aina sports person gold medal phangba ama oiramba tarabadi nang aibu unaba laklamgadra nangna aibu unaba laklibase aina geng oibagi natra masigi matungda Paan Singh na amuk wari makha lirakhi nupa adu pharubagi mamal oina ekhoina lupa lakh mari phangki masigi matungdagidi ekhoigi gengda awatpa amta laikhidre nongmai khasu khalai masing suna loina leisinba ngamle mathangi sinda Paan Singh na mahaki gengi miyoi sing aduda pauta khara pirami hojikti ekhoigi geng se hanadagi yamna chawkhale mi su yamna yamle mi yam khalakpaga loina ekhoigi yekna basu nongmunugi yam khalakani maramaduna ekhoi isan isaibu kanjage haiba tarabadi sumna khakki wa ani khatang ngakna chatkadabani hanbada amana amagi mafamda loyal oinaba haibadi amana amada thajaba piba amana amabu kaidonungda minamba namthakpa tawrodabani aduga ani suba wafam amana nasana hakjang phattaba tarabadi yeknabana adum ngamkhigani aduna hakjang phana leiba haiba sisu yamna maru oi
Paan Singhna amuksu makha taraki amana amagi mafamda loyal oinaba amana amabu namthak tonadaba haibasidi akhoi hanadagi hona chanaduna laklabani aduga hayengdagi hauraduna nakhoi nasagi training hauragani army gi training hauragani nakhoi bu aina training pigani mathangi sinda Paan Singh gi miyeng makada mahaki gengda yauriba miyoi sing adugi physical training haurami army na tawba training aduga chap manana mahaki geng sing adudasu mahangna training pirami masida sunatana Paan Singhna mahaki gengda yauriba miyoi sing adu nongmai kapa amadi mina nongmai kaplakpa matamda masa kanjanabagi damakta kari tawgani haidanasu mahangna phajana takpiki masidagi hendoktuna Paan Singhna makhoi genga atopa genga nongmai kapnaba matamda battle position karamna logani karamba formation da chatkani hainasu marik chumna takpiki mahangna takliba battle formation adu tanabagi damaktasu hanjin training kaya tawki mathangi sinda training tawba losilakpa matam aduda Paan Singh gi mananupagi machanupa aduna harai pabung ekoina nghandagi training tawriba se kari kanaribage ekhogi yeknaba aduna mayumda nungaina tumduna leirabadi Paan Singh harai makoina tumliba adudi ngahaki tumjaribani machanupa aduna mahanglai kari haininglibano pabungna haribadubo Paan Singhna harai makoido matam chupagi oina tumhannabagi damakta aina plan tawkrabani machanupa aduna mo harai karamba matamdano nangi plan adu thabak oina pangthokadoribase kayam koina makoibu hingduna thamkise haribano machanupagi wahai se taba matamda Paan Singh gi mananupा aduna harai ekoina khungangde hekta chalaga landaruba yaba nate bawan singsu alaiba mi nate mahaki mayumda LMG na chingba mechin gun kayama leiduna khinduna thamlibani masidagi hendoktuna magi imungda mi watpa nate nongmai watpa nate masigi su mathakta ekoigi lamdam aduda leiriba police aduna su mahaki mayumgi akoibada ngak senduna makoibu ngak senduna leiribani wahai se taraba matungda Paan Singhna harai ngasidagi nimit 10-15 gi manungda anauba chahigi phau maru marang khunba matam yawraklagani makoina labukta thabak tawba lakpa matamdadi aikhoigi chance ama soiduna phangani mathangi sinda banwar gi machimanaw ama police ani na guard tawduna mahaki tractor thauduna labukta lakhi adubu mahana labuk yawdringi matamda Paan Singh amadi mahaki geng khapuga thengnarami Paan Singh amadi mahaki geng khapu duna nupa aduba hatoklami aduga asiba nupa adubuna tractor da punsinduna thamlami aduga tractor aduna asiba adubu soro chinglami masigi matungda banwar Singh gi mayumda guard taduna lariba police sing adasu mathang oina hatorakhi tawriba matawadu ubada banwar Singh di mathwai hingjanabagi damakta kanna chenki mathangi sinda Paan Singh amadi mahaki geng khapu duna bawan gi michangda lepkiba police officer du gi mayumda lakhi geng gi miyoi sing aduna police officer adubu question duna thamlami nongmai em tawduna lerami geng gi miyoi amana laroi masigi officer sinani ekhoibu phakibado ekhoibu phukibado masigi officer amanani atopa amana mulaurai masigi officer sinani ekhoigi maramda alanba report iduna ekhoibu jail da thamnana bokhona khibado masigi matungda Paan Singhna officer adugi manakta changsiladuna harai officer nangdi nasagi na thau kauraba malene officer aduna yamna kijana harai Paan Singh aigi ichanupa ani leiri makhoigi damakta khallaga aigi thawai kanbiyu wahai se taraba matungda Paan Singhna yamna sauna harai ngasigi matungda amuk hana nangna police ki uniform lituna amuk hana leiramba tarabadi nangbu aina miha yamna thina hatkani maramdi nangdi police ki uniform litpada matik chadaba nupa amani matik chadaba nangna uniform ase lelubagi damakta uniform asida nasana tomta lale haduna haijau masigi matungda officer aduna khuru khoda kuladuna mahana leliba police ki uniform aduda mahak lale mahaki mathau kaurure haduna haijakhi masigi matungda Paan Singhna muhairai nangna fana ngakpiyu haiba tarabasu nangi naral sing adudi ngakpi fam thokpa naral amta natte mafam asidagi aina sauraktringeda yamna thuna chen khro hairami police officer adusu mathwai hingjanabagi damakta khungau hapen macha ama seluduna mafam adudagi yamna yangna chenki asomdana Banwar Singh di mathwai hingnanabagi damakta yamna chelakhi adubu laibak thibadi mahana chelakliba lambi aduda hanadagi hongna Paan Singh gi geng na ngaiduna lerami maram aduna mahakti atopa maike amaromda amuk chenki mahakna cheliba adu uba matamda Paan Singh na larakhi Bawan Singh kadaidano nangna chelibado dubu lamjen chenba haibasidi Paan Singh gi damakta mahakna khwaidagi hainajaba masana amani maram aduna Bawan Singh na cheliba aduda Paan Singh na su tanarakhi ehak lamjen chenduna tanaraba matungda Paan Singh na Bawan Singh dagi hengatuna Bawan Singh gi mamangda thachinki aduga Paan Singh na harai nangbu aingondagi hena lamjen jangjabrane nangna aingondagi nanthokutuna chengani khalibado masigi matungda Paan Singh na muhlai nangi bodyguard sing nangi license gun sing adudi kadaida laikhrabage hojikti nangna tomda ngai horabra Banwar Singh na sort thabet holaduna harai Paan Singh nangi lam sing adu loina lawjaro aigi thawaidadi kanbiyo Paan Singh na harai nangna natra aigi ichanupabu mokho loina thudirakhiba aduk thina purakhibado nangna natabra masigi matungda amuk Paan Singh na yamna sauna harai aigi ima sonbigiduna nangonda kai tawraklabage ima aduna
nangna kai taropagi damaktano nangna nangi nongmai batna suduna ima adu hat khibado masi matungda Paan Singh na sawe henmanbadagi Bawan Singh gi makhutta nongmai na kaplakhi Bawan Singh su China khangladuna harakhi nangna sawbagi engoda nongmai ma kaple aisu nongmai palabani aibu thadok piramo Paan Singh na harai nangonda kapna nabagi damaktadi aigi famda nongmai marugi award pa laite Paan Singh na amukasu yamna ningamdana makha tarai aise international athlete amani kari maramgi damaktano nangna aigi famdagi aigi thawai oriba sports sanabagi tanja adu aingondagi munbiri bado ngasi fawbada nangbu aigi sagai gi halamani khanduna nangonda dada haiduna kawbani aduga kari maramgi damaktano nangna ekhoida asuyamna minungsi laitribado sana khona duna tungi horak liva athlete kaya ama coaching piduna makhoibu semga sagatuna legadaba aigi khutta nangna namdana nongmai pahen kiba natabra aigi ifamdagi nangna manghaliba mayam asigi laman chapchana khumgani Bawan Singh na kapla duna harai nangdi aigi sagai gi inaw nupa singni aigi thawaisi amukta de kanbiyu haina hanna hajakhi asumna leringe tanja asida alapada lakliba Paan Singh gi geng maraktagi nupa amana Bawan Singh da nongmaina kaplakhi Bawan Singh kodakta sikre masi matungda Paan Singh na yamna sauna Bawan gi asi hakchang aduda lauksilli Bawan Singh nangi nafamdagi aina hangadaba wahang mayam am watli laire pakta oirabasu thengnaba mafamda aina hangliba wahang sing ase nangi nafamdagi hangkhigani mataw asumna Paan Singh na mahangna singningba lamanadu singba loikre matam kharagi matungda Paan Singh amadi mahaki geng khapu sing ado police tagi nanthokduna chenanabu khanaba matamda tongan ba khungang singda changduna matam kharagi oina laikhi hanadagi hauna chanarakleba chanabi asigi matung ina makhoina su atopa khungang amada pathaduna saidangfam lawduna lerami makhoina changjafam lawduna leriba khungang adugi pradhan gi mayumda Paan Singh amadi mahaki geng khapu sing adu pulap lerami Paan Singh na mahaki geng khapu duna leiba matamda yumbu duna chana thanaba kaya ama langkhi madugi awamal khangbibo oina Paan Singh na yumbu duda paisa mayam ama supikhi Paan Singh na harai ekhoina nangi neimda saidangduna leiba tarabasu nangi awamal adugi matik chaba mamaldi ekhoina soiduna hangani mathangi ayukta pradhan adugi mayumda Paan Singh amadi mahaki geng gi miyoi sing adu punna lerami adubu ngahak leraga pradhan adu tholaktuna harai marup sing imungda leiribi nupi sing ase irujaba matam oire maramduna makhoina irujaba lodri fawbagidi nakhoi mapanda leibiyu masi matungda pradhan adugi imungda leiramba geng khapu sing ado mapanda loina thorakhi mathangi sinda Paan Singh amadi mahaki geng khapu sing ado mapanda phamladuna pathaduna lenarami sumna pathaduna lenaringe tanja asida ikhang khanghodana nongmai kaplak libado atei kanana su eramdre police na kaplak ko erame madu urubada Paan Singh chu khangle pradhan aduna police ta makhoi maramda paw haidokre haibase mathangi sinda police amadi Paan Singh gi geng ani gi marakta yamna akanba mongda nongmai kamna ringe marak aduda laisangi phanglang amada mamaina ngasinduna leriba mahaki manawno pa adu Paan Singh na urakhi Paan Singh na mahaki loinariba geng sing aduda mangonda cover fire tobiyu haiduna cover fire tohalaba matungda Paan Singh na mahaki manawno pa gi manakta changlakhi mahakna manawno pa gi manakta yorpa matamdadi mahaki manawno pa adadi nongmaina panduna leramle masi matungda Paan Singh na Balram da harakhi Balram imungda leriba sanbi sanau sing adu loina thado sanbi sanau sing aduna cheliba maike aduda lumduna ekhosu mafam masi thadoktuna chenkrasi mathangi sinda Balram na sanbi sanau sing adu loina thadorakhi sanbi sanau sing adugi marumda Paan Singh gi geng aduna nanthokhtuna chenkhi Paan Singh su mahaki sokpo manawno pabu mareng mala thangatuna sanbi sanau sing adugi marumda chenthorakhi mafam adudagi adubu makhoina mafam adudagi nanthokhtuna chelaklabasu police sing aduna hanba leramde makhoibu adum tanajakhi aroibeda Paan Singh amadi mahaki geng khapu aduna jahas ama tongduna mafam adudagi nanthokrakhi mathangi sinda Paan Singh gi manawno pagi asibagi aroiba mathau manga madu torami Balaram raktuna Paan Singh da harai ekhogi geng dagi miyoi ahum sire adubu asiba hakchang sing adudi ekhoina lawba ngamdre police na puduna chatkre Paan Singh na harai leikidraba sing adugi imung manungda paw pikho aduga matik chaba paisa so pikho makhoigi imung manungda aina makhoibu unaba lakani haduna su paw haikho Paan Singh gi leikidraba manawno pa adugi masano pa aduna kapladuna harai ekhoibu namthak tawbikhiba khungang adu tumna mai thadriba phawbadi ai shanti phanglaroi Paan Singh na su kapliba masa adu themjaladuna harai khungang adu da leiriba miyoi sing adu dandi phangba tabani Paan Singh Tomar gi gengda amuk hana namthak tawba yade haibase khangnanabagi damakta mayam khangna khudam ama pidaba yaroidori mathangi sinda Paan Singh amadi mahaki geng khapu sing adu makhoina changjafam lawruba khungang adu da amuk hana lakhi makhoina lakpa matamda mic ta lawrakhi lakliba geng asi Paan Singh Tomar gi geng ni khungang asida leiriba khulai paijadaba nupi angang ason ana singda ekhoina khut kaisu tharoi adubu ekhoibu namthak tawbikhiba police ta paw pikhiba imung manung adudi ekhoina kaidonungda lemna tharoi masi matungda Paan Singh na mahaki geng gi miyoi sing aduda khungang adugi pradhan amadi mahaki imung manung gi miyoi sing adu pulap puduna lau haiduna order torami mathangi sinda pradhan
ꯄꯥꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯦꯡꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯞꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ 9 ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ 9 ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ 9ꯗꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ 9 ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯇꯣꯃꯥꯔ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯕꯔꯗ ꯐꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯁꯟ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯤꯈꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯦꯝꯕꯦꯁꯦꯗꯔ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯝꯕꯦꯁꯦꯗꯔꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯝꯕꯦꯁꯦꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 9 ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯕꯔꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨꯒ ꯈꯕꯔꯗ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯦꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯈꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯝꯕꯦꯁꯦꯗꯔ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯦꯡꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯔꯦꯁꯀ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯈꯤ ꯃꯃꯩꯗꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯇꯣꯃꯥꯔ ꯐꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯒꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯝꯕꯜ ꯕꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯒꯦꯡ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯁꯦꯇꯨꯃꯥꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯒꯦꯡ ꯈꯨꯄꯨ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 9 ꯍꯥꯠꯂꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯕꯔꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯃꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒꯦꯡ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯄꯨ ꯀꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯄꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯈꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯦꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯝꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯔꯩꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯟ ꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ
aduda lakhi machanupa bu unanabagidamagta mapabu hek ubamaktada machanupa Hanumantana mapagi makhong soktuna khurumge tawi adubu Paan Singh harai aingonda khurumlakanu nanga thabak tawinariba mayam sing asina ukhraga nangonda soidanamaki makhoina chingnarakani haujikti aise ichamchamba mi ama oidrabani aise dako gi leader ama oirabani ado nangdi army da join tawkhibadagi nasakna tawga yamna phajato ame marsu yamna oirame Paan Singh na muksu makha tarai nangi lohongmagi pawado ai tare adubu aina nungaitribadi nangbu dako gi machanupani haiduna nupi du nangonda pibirak loidra haibase asigi damaktani Hanumantana harai babagi maming babana lairaba sing amadi sonba miyo singbu ngakpi senbiba aduda aina khangnariba nupi adugi imung manungna babawi yamna wangna thagatli maram adunani makhoina machanupi do aingonda pige haiduna yaraklibado masigi matungda Paan Singh na amu harai namadei kamdau horibage namado aina unaba lakani haiduna nangna paw khara pikho mathangi sinda Paan Singh na mabu takpi tambirakhiba coach adugi manakta unaduna wari sanarami coach aduna Paan Singh da nangsu surrender toro haiduna haiki adubu Paan Singh di sunga yaramde coach aduna Paan Singh gi damakta mahangna phanglakhiba medal sing amadi cover yaukhiba Paan Singh gi photo sing adugi photo album ama chekchina thamlamlibado ubu matamda Paan Singh nasu photo album adubu yamna nungsina yengki mathangi sinda Paan Singh lamhang amada magi nupi amadi mahaki imung manungga loinana unaduna wari sanarami Paan Singh gi nupi nadi magi nupagi damakta yamna pakhatcharami magi nupada surrender tawduna imung manung punna leminarasi haiduna hajarami adubu Paan Singh nadi yaramde Paan Singh na hai mahakti lamjen chenba nupa amani lamjen chenba nupa amana kaidunungda mahakna chenba khoruraba lambi adu mayada tokthokte panthungpham yaunanaba chenba haibasi mahaki mathawni hairakhi Paan Singh gi machanupa atomba adunasu mapada makhoi amu hana karamba matamda unaba phangani haduna hanglakhe Paan Singh machagi paukhom piba ngamkhide mamai lukthaduna laikhi aduga tapna harai aina mathang lakpa matamda amu hana unasi mathangi sinda Paan Singh bu phananabagi damakta sakhiba police ki team adugi head oiriba inspector aduna Paan Singh gi geng da yariba Gopi hariba nupa adugi nupi mapamda laktuna Gopi hariba nupa do haujikan magi nupi unaba magi nupi mapamda hek laklibara haduna hanglakhi Gopi gi nupi mapam gi yumthangnabada leriba nupa aduna hairak Gopi hariba nupa do marang marakta hek lakambani magi nupi unaba police officer aduna harai adudi fare Gopi na lakpa matamda nang aingonda paw pirau maduna nangi kanaba oigani yumthangnabada leriba ahaloirba nupa aduna harai karigumba aina nongonda paw ase piba tarabadi aigi icha nupa ase police ja ehon bangam gadra police ohen bangam gadra police officer aduna su sungsoi soidana ohenge haduna thajaba pirami mathangi sinda Gopi na nupi mapamda magi nupi unaba lakpa matamda yumthangnabada leriba hanuba aduga Gopi ga makhoi ni na wari sanaduna plan ama tawkhi mathangi sinda Gopi amadi makhoi geng khupo singado haina khiba matam tha ama pharaduna makhoi gi unafam jaga aduda punna phaminaduna unaduna wari sanarami makhoi geng khupo singado masing suraba matungda makhoina chatkadoriba mafam ajuda tamna tamna lakpa hauki geng adugi meyoi karana hairakhi Rajasthan hariba lam adugi border area da oina chatlaga leirurasi adubu Gopi na hairakhi aigi nupi mapam gi lamdam aduda yamna chawba senjau paiba imung amagi macha nupi luhongbagi function ama lei function aduda paisa paba thana lupa siba mi mayam ama lakadori makhoi ado lut tawraga mafam asu thadokuna chatkrasi nupa amana amuksu harai matam kharadi ekhoigi gengse aduguma thabak tawkhigumsi ngaha wakhal khalaba matungda Paan Singh harai ekhoina matam khara tuminna ariguma thaba amta tawdana laikhiba tarabadi police sing asina ekhoigi Paan Singh Tomar gi geng hariba geng khapu sibu usit piraroi ekhoise police ki duna lot khrabani haduna khoibu ijat amta tawiraroi masigi matungda Paan Singh na Gopi da hanglai nangi nupi mapamda leriba luhongba dubu kayamu yamna chawba luhongbano Gopi na harai luhongpham adudagi mi manga khatang phaba tarabadi ekhoina chahi ama chawa thakpada sijinagadoriba paisa sing ado loina konagadoribani adubu Paan Singh gi machanupa aduna de harai ekhoi mafam asida kuina leitharagumsi mafam asi thadoktuna khara thuna chatkrasi Paan Singh harai hoi mafam asi thadoktuna ekhoi soidana makhi chatkani adubu Paan Singh Tomar hariba geng asina police bu ki de habase mayam mamangda ulamaga mafam asi thadoktuna chatkadabani masigi matungda Paan Singh na Gopi da hanglai Gopi nangi nupi mapamdo thajaba yaba mi ngaktara Gopi na harai thajaba yaba mi ngaktani masigi matungda Paan Singh gi geng khupu sing ado Gopi gi nupi mapamda Gopi na haiba wa matung ina lakhi mathangi sinda Gopi gi nupi mapam yamsulappa matamda Paan Singh na Gopi da pungang asida kari film da lebage hajuna yenglu cho hajuna thakhi mathangi sinda Gopi na mahaka plan tawminakhiba ahal waraba nupa aduda Paan Singh amadi mahaki geng lakle angbu Paan Singh na unage haduna korakle hana paw pirami masi matungda ahal waraba nupa aduna mahaki na candidate liba macha nupa aduda police ta paw piru cho Paan Singh lakle haduna haiki mathangi sinda Paan Singh amadi mahaki geng gi miyoi sing adu mukhoi gi memda lakhi Paan Singh na Gopi da harai ekhoina horen tawgodoriba thabak sing adugi haujitagi hauna thorang tawba horuro mathangi sinda Gopi amadi ahal waraba nupa ani edu mukhoi gi mayung maningda tumina wari sanaduna lerami Gopi na harai aina
haiba yu ado nahak purak Gopi na harai Paan Singh haiba nupa ase yamna cheksinba nupani mangonda nangna piba chak henjang amadi yu sing ado mahakna hana thaoi nangonda hana taste taw haina hairakani ahaloreba nupa aduna harai yu asidi ai thakdaba kuire haina hairage Gopi na harai phare adudi nangna thokba ma hairo ado yu aduda pangthanaba hida adudi hapkraba natra nupa aduna su hapkre haina khumlakhi Gopi na harai karigomba subedar Paan Singh na khitang china khiba thoklabadi ekoi animak thawai mangle khangu maram aduna thabak tabo matamda yamna chekchina tawgadabani mathangi sinda Paan Singh na yu thangnanabagi damakta yu hairami adubu mahakti yu yanma thakte sumna khakki yu lili aduda kubliba makhum adu makhum ani ahum gotang thai masigi matungda Paan Singh na harai yu adu mahaki gengi miyoi sing aduda su khara pitau yanma di pithakanu haina hairakhe asomdana Gopi na Paan Singh amadi mahaki geng khopu duna purakliba makhoigi nongmai maru yawa khawjaw adu tuminna puduna yamna kanna mafam adudagi chenkhi mathangi singda gengi miyoi amana mapanda makhong hamninge matamda makhoina leriba mafam aduda police singna makhoibu koshilakliba adu urami nupa aduna afenga phaiwina chelaktuna Paan Singh da mafam asida ekhoibu police na question kre haduna pau pirakhi mathangi sinda Paan Singh na magi na moilo thoktuna makhoina changja fam loriba ahaloreba nupa adu kautholami aduga harai police ta kanana pau piribano ahaloreba nupa aduna yamna ingna tamna harai aina di police ta pau pi khiba lekte aina police ta pau piraga agi kari khana ba lege doribano Paan Singh na police ki pau buduna lakliba nupa adu da hanglai police sing adu kada dale hobage nupa aduna harai police sing adu canal gi wangma dale hore police sing aduna machine gun mayam ma khenduna ekhoibu phana nabagi damakta sem saba le hore wari si taba matamda Paan Singh na harai dudi police sing aduga thengna nabagi damakta ekhoisu sem saba horasi ekhoigi nongmai maru hapa khawjaw adu puthoraklo nupa man harai adugi khawjaw adudi Gopi na paikibani gengi nupa man nam harai Gopi hariba mi phadda aduna ekhoida nam thak toramduna nongmai maru puduna police laktringe matam aduda ekhoibu hundolam laga chen khrabani Paan Singh na mohlai police kayamu yamna lahobage nupa aduna khumlai police chonga amula hawi masigi matungda Paan Singh na harai khungang asidagi thokhinabagi damakta lambi ama khatalai dubu lambi adudi police singna thajanduna thamkhre natra makoina thaningba lambi thajachanu makoina thaliba lambi adu namkhaiduna ekoi chatkadabani masigi matungda Paan Singh na magi loinariba gengi miyoi sing adu puduna police sing aduna lariba makai aduda lakhi Paan Singh na training tawada takhiba battle formation semduna police sing aduga thengnanabagi damakta mahaki geng adu tholakhi police sing adugi mana yaksalapa matamda Paan Singh na order tawraduna mahaki gengi miyoi sing aduna police sing aduga nomai kapnanabagi damakta position semduna lekhi asomdaju police sing aduna Paan Singh amadi mahaki geng adubu loisannabagi damakta nomai aim tawduna position sem saduna laikhre asumna position semna duna leringe tanja asida nakan amaromdagi Gopi na ai giming Gopi kawi Paan Singh gi maramda pau pirakhiba nupa ado aini Paan Singh gi geng na sizinnagadoriba nomai maru sing ado aina puduna lakle haduna yamna khonjel hauna lauraduna police na leriba make aduda chelakhi mahaki matawadu ubada Paan Singh na mifata nangdadi halage haduna nomai na kablakhi Gopi su mathabakta nomai na parmadagi leba makhada takhi masigi matungda Paan Singh amadi police sing gi marakta yamna akanba mongda nomai kapnaba adu horakhi nakan animakta asi anasu yamna yaurami nomai nga kapnaraba matungda Paan Singh gi di nomai maru loisilakle mahaki geng khopu adugi su nomai maru loinamak loisilakle dubu police sing na di atada khamleitana nomai kapsilakli geng khopu duna makhoi hinglaroi haba mami ama urakpa aduda Paan Singh na harai mangda uriba canal asi chongthoktuna mafam asidagi chenkhinabagi damakta aikoina hojik lairiba mafam asidagi canal asi yaunanaba aina yamna kanna chenkhigani aina chelinge matam aduda police sing aduna aingonda nomai kamnanabagi damakta aingonda loina nomai aim tawringai tanja aduda nakhoina mafam asigi maninglomda lairiba aronba lambi aduda chatkhinanaba tumina chatkho adubu Paan Singh na mana hagadoriba wasi hairakpa loirakpa matamdadi Paan Singh wanthaduna laimaida takhi mahakna ngasai thakhiba pangthanaba hida yawba yu adugi mayai palaklai geng khopu adugi miyoi singna Paan Singh bu hodoklami adubu Paan Singh di adum takhidre adum tumthakre Paan Singh gi mataw adu ubada makhoi hinglaroi haina khanjaraba gengi miyoi khara madi mathwai hingnanabagi damakta yamna kanna chenakhi adubu police singna makhoibu amamamta oina namoina kaptuna hatkhi mathangi sinda numidang wairam matam osalaklaba adu phawada police singna flashlight mathakta kaphattuna Paan Singh gi miyoi sing aduna amambata tanja lauduna chenthoknabagi tanja phawo pikhide flashlight kaptuna Paan Singh gi miyoi sing adubu thiduna amamamta oina hatkhi mathangi sinda hidaki mayana gyan mangduna wantharuraba Paan Singh mikap tholakhi Paan Singh na tuminna pakthaduna police amadi makhoini gi marakta thengnariba lana du kamdoribage haiduna yenglui police sing aduna mahaki gengi miyoi singgi asiba chang sing adu chingduna chatliba du urami asomdana police officer aduna CM da phone tawduna operation adu success oire haiduna pau pikhinaba order torami aduga manakta leramba police constable amadana asiba chang sing adu khomjinduna masing thiu haiduna hairami police aduna mukasu makha tarakhi maruwaina Paan Singh gi asiba chang adu hangnanaba noi myam changduna thiu asomdana Paan Singh na matomda ngairabada tofam khangdaduna koyeng yengduna leringai tanja asida Ram Charan changlakuna
Paan Singh harai Subedar Sahab akhoi geng gi mioi khudimak police singna amamam ta loina hatkre masigi matungda Paan Singh amadi Ramcharan makoi anina police singna leiriba position sing adu munna yenglami aduga Paan Singhna mamangda uriba kenel aduda munna yengladuna harai mangda leiriba kenel asina aina chengadoriba lamjel asigi aroiba panthungpham oigadoribani masigi matungda Paan Singhna Ramcharan da yengladuna harai Ramcharan aina ngasi aigi punsigi aroiba oina chengadoriba lamjel asigi matangda nangna leibak mayam khangnanaba aigi wari sing ase makoida wari liyuko Paan Singhna mahaki aroiba lamjen aduda panthungpham yognanaba chenkhi haibase nangna mayamda soidanamaki khangal uko haiduna hairami masigi matungda hainakiba matung ina Paan Singhna makoigi mamangda leiriba kenel adu chongduna chenkhinanaba sem sarami aduga Ramcharan na makoina hojik leiriba mafam adudagi maninglom thangba maikaida chenkhinanaba sem saduna leirami adubu laibak thibadi police sing aduna nomai kapsilakpa matamda Ramcharan gi masada palami Ramcharan nomaina panbadagi leba makhada takhi mathangi sinda Paan Singhna manakta tariba microphone adu lokhaladuna yamna khonjel hauna laurakhi corruption haraba police inspector nakoina fana wano khana jaba tarabasu hojik phawba Paan Singh gi geng hingduna leiri Paan Singh hojik su hingduna leiri masi matungda Paan Singhna microphone adudi mahangna paihore aduga speaker adubuna mahana leiriba mafam adudagi khara lapna mafam amada langthoktuna thamki aduga asumna makha tarakhi mathau masa khangdaba police nakoina aibu phaba habase oithokdabani maram aduna nakoina khona ningba khona jaw adubu aidi phaba ngamloi aibu nakoina phage haiba tarabadi police battalion ama ani ga su kaur kho haiduna makhau pongna laurakhi adubu police sing aduna di speaker aduna leiriba maikai aduda oina nomai kapsilakhi Paan Singh di speaker aduga lapna na leibanina Paan Singh da nomai amta palamde masigi matungda Paan Singhna mana lotuna leiriba jaga adudagi police amada nomaina kablakhi police adu nomaina pamadagi makhada takhi afam aduda leiriba police sing adusu pungawngaw ba habada oikhi Paan Singhna speaker thamliba maikai aduda mi khara su lei haina khanki aduga Paan Singhna nomai kablakliba maikai aduda su gengi mioi khara leiri haina khanki maram aduna karamba mafamda nomai kapkadabano khangdaba makai pangkapta kaplami asumna police singna kangawna duna leiringai tanja asida Paan Singhna mahaki aroiba panthungpham oigadoriba kenel adu lanthongna nabagi damakta lamjen chen ba horak mahana lamjen chelakpa matamda mahana naha oiringai matamda mama leibaki mahut sinduna mama leibaki ijat ki damakta yamna chawthokchana lamjen kaya chenkhiba adusu ningsinglakhi masi matungda Paan Singhna lamjen jamna kanna chelaklaba matungda kenel adu amuktang chongduna lanthokhi Paan Singhna kenel chongduna lantholaba matungda mahaki panthungpham yore khanduna ngahak phamlingai tanja asimaktada mangonda nomoina kablakhi Paan Singh nomoina panbadagi hawrpa ngamkhidre leibak makhada oina famduna leikhi mahaki mamitta ahangna panthungpham yongna cheluraba matungda sports yengliba miyam sing aduna Paan Singhbu thagatpaga loinana mangonda khuba hauna hauna khukhiba sing adusu mahaki mamitta urakhi matam amada mahana khwaidagi pamjaba masana adugi damakta mahana mathamai penjaba makhai training tawjakhiba adusu ningsinglakhi mahana chalamdai matamda magi nupina magi damakta wajakhiba adusu mahana ningsinglakhi asigumlaba nuksiraba thodok sing ase ningsingluba matamda Paan Singh masada nomoina pankhibagi chaina phawkhide mahakti momon noktuna lerami asumna leringe tanja asida police singna Paan Singhbu hana nabagi damakta atar khamleitana nomai kapsilakhi eba asigi maming leraba sanaroi Paan Singh mahaki matam loiraduna asiba hakchang oina lemaida takhi Paan Singh Tomar 1981 gi October gi tarik amada police kan nomai kapnabagi thodok amada mathwai thakhi Paan Singhna masagi thawai kanjanaba amadi mahaki imung manung sagai natagi mathwai kananabagi damakta makhutta nomai paiduna irang hauki mayamgi motta Paan Singhna loriba khongthang asi chummi haina khanbra natragana lali haina khanbra karigumba akhoi leibakta leiriba achau chau officer sing leibaki chawraba daita loriba sing asina thamoi sengna masagi mathau toramba tarabadi Paan Singh gumlaba leibak asigi tanglaba mapari amana makhutta khulai paiduna lan horomgadra Paan Singhna makhutta khulai paiduna alanba lamida khongthang ama thangkhriba asi sarkar asina sanaroi singbu yengchinba watpadagi ni haigadoribara natragana akhoi leibak asida leiriba officer sing asina masagi mathau phajana tawdabadagi ni haigadoribara Paan Singh da natte Shankar Lakshman kauba Olympics ki hockey da gold medal marirak khana laukraba sanaroi ama sulerami adubu laibak thibadi Shankar masagi anaba du phajana layeng bangam dabadagi naha oina thawai thakhi 1952 gi Olympics da wrestling hairiba masana aduda bronze medal phangkhiba Jadab kawa nupa ama sulerami mahaksu phawa sanaroi ama oijaba tarabasu paisa siki amata paidaba lairaba nupa ama oina sikhi masida sunate 1954 da Asian Games da gold medal phangkhiba Sarwan Singh hairiba sanaroi aduna mahangna chana nanaba paisa leitabadagi mahangna phanglakhiba gold medal adu phawba yonthokhi 1954 gi Asian Games da shot put amadi discuss hairiba masana asida gold medal phanglakhiba Raduman Singh su paisa amta paidaba chaningai thaningai phawba phajana leitaba yamna lairaba nupa ama oina sikhi aroibada aina mayamda hajaning baba pham amadi akhoi ima leba ki mahut sinduna sanariba sanaroi sing asina gold medal amadi tai medal na chingba phanglakpa amadi leba
ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯣꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯟꯊꯕꯤꯗꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯤꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ